semuanya, sekarang masih hari ini aku bikin Ramadan Squishy Tag. Kenapa aku jadi satu? Karena palingan aku nggak bisa buat video lagi kayaknya ya. So gimana videonya? Let's get started. Aku kredit dari Aurel Zahra. Sekarang tunggu ya. Tunggu. Jadi ya, squishy yang pertama. Tag yang pertama itu adalah squishy yang dibeli bulan Ramadan. Enggak punya, aduh. Ini tadi belum aku coret ya. Aku belum coret. Aku pakai flashlight. Dia juga kredit tadi Delatara, mungkin tadi kredit juga dia Aurel Zahra. Ini kayak sama gitu tapi dia pakai bedak. Aurel Zahra pakai bedak. Aku pakai flashlight aja karena tadi apalagi ambil ke bawah capek sekali. Oke. Tag yang kedua itu adalah squishy yang huruf pertamanya R, karena Ramadan. Apa ya? Oh iya, aku punya. Tunggu aku cari dulu. Ada kok guys, ada, jangan khawatir. Ini dia roti. Dan maaf kalau kecil ya, kalau dia juga roti cuman ya agak lebar gitu, nggak panjang kayak gini. Dapat sendiri. Kalian baru tahu kalau aku buat squishy sendiri yang kecil kayak ini. Sekarang squishy ku ada 20. Dia ada 19. Bukan Aurel Zahra ini, tapi Delatara. Tapi aku nggak yakin namanya Delatara atau bukan. Wow, ini enak saja. Dan yang kedua yaitu adalah squishy yang huruf belakangnya itu adalah N. Nih, akhirnya ya gitu dah. Untuk itu aku pilih apa ya, pilih berapa ya, aku pilih emoticon baru. Sebenarnya sih ada banyak. Kalau dia pilihnya unicorn, aku pilih emoticon benang jumbo yang kecil ada sih, tapi aku nggak mau. Aku juga punya unicorn, cuman ya enak banget buat di squeeze. Aku suka sama tag ini. Aku kasih tahu ke kalian sekarang aku ya lumayan beruntung dan lumayan kaya, bukan sultan tuh kaya banget, kayak sedang agak miskin, agak kaya gitu, agak menaik. Dan aku baru 1 subscriber, itu adalah subscribe Delatara. Katanya aku mirip sama Delatara. Please guys, subscribe. Oke, next aja. Squishy, paling ini squishy yang gue udah, soalnya aku apalin terus kayak itu. Iya betul, aku tuh pilih yang tadi. Iya,
nggak tahu aku harus kemana lagi. Aku tidak, itu dia Latara. Dia bilang, Kak Vicky, Kak sampean, tolong dong bikin squishy tag yang jangan ikuti orang-orang, kayak rahasiamu sendiri. Aku mikir, oh ya, aku namanya bukan Armila, namanya ibuku. Aku namanya Gaisa nih. Jangan kan aku waktu salah ngetik loh. Oke, next aja, kepanjangan aku. Sekarang aku banyak omong dulu, sekarang enggak. Squishy yang warna hijau, karena ke tempat warna hijau udah. Bisa jelasin panjang. Iya, dulu aku nggak punya squishy ini kan guys. Pokoknya warna hijau, ini kan. Oke, next. Maksud aku kalau kurang jelas, apalagi Lataranya agak kurang jelas, tapi aku jelasin aja. Dulu suaraku jelas apa enggak? Sekarang lumayan ya. Squishy yang manis-manis. Kurma kan manis. Kan kalau buka kan sama kurma dulu. Iya. Nah, aku ambil 2. Tadi yang 2-nya buat nanti. Donat kan manis. Aku nggak punya squishy 2. Oh iya, ada pisang manis. Ini dah pisang ya, nggak apa ya. Dan next step yang terakhir, squishy yang bikin adem, ice cream. Kalian pernah gak dikejar anjing? Aku sih pernah. Baru kemarin hari Sabtu. Aduh, aku dikejar anjing, aku deg-degan sama kayak itu dia Latara. Karena dia selalu bilang, ayah kalian pernah gak dikejar anjing? Oh ya, aku kan juga ini tadi ya, palingan ya. Tapi aku beneran sama dikejar anjing. Kalau dia sih bukan Sabtu kemarin katanya. Tapi aku nggak tahu dia di mana. Dikejar anjing. Oke, segini dulu video dari aku. Jangan lupa tuh diklik like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Dan mulai jangan share. Bye. Kalau belum tak matikan ya.